Liuz dauh biaux nyei mouz deic, the book of Luke, chapter 11, verse 1 to 13. Luke chapter 11, verse 1 to 13 oc. Yie gorngv taux gorngv daux gaux nyei mouz deic. Naaiv jienv nyei se gorngv mbuo buatc Ging-Sou mbuo koi mingh liuz mbuo juangc jienv doqc liuz, yie daaih gorngv mengh deix nyei mouz deic jauv oc. Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc mingh taux, mbuo doqc camv yiemc nyei, da'yietv yiemc taux 13 yiemc camv nyei, mv baac gorngv gauh zoqc deix oc. Buatc nzengc Ging-Sou naaiv yiem wuov 1523 wuov minc. Ging-Sou yiem wuov 1523 wuov minc. Lugaa Sou 11 zaang da'yietv yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Maaih hnoi Yesu yiem norm dorngx daux gaux. Daux gaux liuz, maaih dauh ninh nyei sai-gorx gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, tov njaaux yie mbuo daux gaux hnangv Yo^han njaaux ninh nyei sai-gorx mbuo nor. Yesu ziouc mbuox ninh mbuo, Meih mbuo haaix zanc daux gaux, oix zuqc hnangv naaiv nor gorngv, fai naaiv benx nyungc zeiv, daux gaux nyungc zeiv. Zaangc Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Yie mbuo hnoi-hnoi qiemx nyei nyanc hopv. Tov bun yie mbuo yietc hnoi maaih gaux yietc hnoi nyanc. Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, weic zuqc haaix dauh dorngc yie mbuo, yie mbuo yaac guangc bun ninh mbuo. Maiv dungx bun yie mbuo buangh seix hnyouv nyei sic. Yesu aengx gorngv mbuox ninh mbuo, Se gorngv meih mbuo maaih dauh ndamv muonz yienx seix, mingh taux loz-gaeng doic nyei biauv mbuox ninh mbuo, Loz-gaeng aah! Tov gaav buo norm njuov bun yie mbuo oc. Yie maaih dauh loz-biuv doic jiex jauv goqv hoqc taux daaih hitv yie wuov. Yie yaac maiv maaih haaix nyungc bun ninh nyanc. Yiem biauv gu'nyuoz wuov dauh loz-gaeng ziouc dau, Maiv dungx daaih ging ceuv yie. Yie mbuo buon jienv gaengh, hmuangv doic yietc zungv bueix nzengc. Yie maiv haih jiez sin zorqv haaix nyungc bun meih aqv lorqc. Yie mbuox meih mbuo, maiv zeiz laaix daav loz-gaeng doic oix jiez sin zorqv haaix nyungc bun, mv baac weic ninh tov duqv nyouh haic cingx jiez sin zorqv bun ninh qiemx zuqc nyei ga'naaiv. Hnangv naaic yie mbuox meih mbuo, oix zuqc tov ziouc duqv, oix zuqc lorz ziouc buatc, oix zuqc ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Weic zuqc haaix dauh tov ziouc duqv, haaix dauh lorz ziouc buatc, haaix dauh ngaengv gaengh, gaengh ziouc nqoi. Meih mbuo haaix dauh zoux die nyei mienh, dorn tov mbiauz, meih mbuo oix bun hnaang ninh fai? Dorn tov jaux, meih mbuo oix bun ziepc nyeic ndaangh ninh fai? Meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh zungv hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv meih mbuo nyei fu'jueiv. Meih mbuo nyei tin-dorngh Diex corc gauh oix ceix Singx Lingh bun tov ninh wuov deix mienh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux laengz zingh Tin-Hungh oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo nyei waac gengh mv gaux haic, weic zuqc Ziouv nyei en-zingh gengh hlo haic yiem taux yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, ih ndorm yie yiem naaiv se biux mengh gorngv meih zungv nzie jienv yie mbuo, meih zungv goux jienv yie mbuo, meih zungv dorh jienv yie mbuo. Zaangc Diex, mv zeiz za'bouc ih ndorm yie mbuo duqv taux naaiv daaih, weic zuqc Ziouv lengc jeiv liuc leiz ziangx ih hnoi bun yie mbuo oix haiz taux, bun yie mbuo oix hoqc taux gorngv hnangv haaix nor caux Ziouv daux gaux, hnangv haaix nor caux Ziouv gorngv waac, hnangv haaix nor caux Ziouv jiu tong. Zaangc Diex, tov meih njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih caux meih jiu tong, hnangv yie mbuo haih hiuv duqv, haih hoqc taux gorngv yie mbuo fu'jueiv caux yie mbuo domh mienh hnangv haaix nor jiu tong, yie mbuo zoux fu'jueiv mienh hnangv haaix nor caux yie mbuo domh mienh hnangv haaix nor jiu tong. Zaangc Diex, laengz zingh meih. Zaangc Diex, tov meih njaaux yie mbuo hnangv meih sai-gorx tov meih nor, tov njaaux yie mbuo caux meih daux gaux, tov njaaux yie mbuo caux meih gorngv waac. Yie mbuo laengz zingh meih fiev jienv, meih gorngv jienv njaaux jienv zoux nyungc zeiv bun yie mbuo, Zaangc Diex. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo yietc zieqv duqv daux gaux nyei qaqv gengh henv haic, Zaangc Diex. Yie mbuo sienx dingc, se gorngv yie mbuo ei jienv Ziouv nyei waac tov, ei jienv Ziouv nyei za'eix, yie mbuo sienx gorngv daaih gorngv meih haiz hnangv, meih yaac oix dau. Weic zuqc yie mbuo baamh mienh, yie mbuo zoux die nyei mienh, yie mbuo hiuv duqv nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo orqv nyei mienh, waaic nyei mienh. Mv baac dongh yie mbuo nyei dorn gengh ziepc zuoqv nyei muangx yie mbuo waac, gan yie mbuo gorngv nyei sic. Ninh mbuo tov nyei haaix nyungc yie mbuo maaih, yie mbuo zungv oix bun nzengc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, meih gengh longx haic nyei Die, dunh yunh nyei Die, meih gauh longx jiex, meih gengh gauh haiz yie mbuo. Yie mbuo hiuv duqv naaic nyei. Zaangc Diex, tov Ziouv haiz yie mbuo nyei waac ih ndorm. Maaih deix ninh mbuo gorngv cuotv, maaih deix mv gorngv cuotv. Ninh mbuo maaih hnyouv maaih zingh, ninh mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei, ninh mbuo daux gaux caux Ziouv nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv haiz ninh mbuo nyei hnyouv, haiz ninh mbuo hnamv nyei, haiz ninh mbuo gorngv nyei, Zaangc Diex. Tov Ziouv dau ninh mbuo ei Ziouv nyei za'eix, ei Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie hnamv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Gorngv taux oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux norm series oc, gorngv taux gorngv weic haaix nyungc mbuo zoux dongh mbuo zoux nyei sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv jiu-baang nyei mouz deic. Liuz mbuo yaac juangc jienv gorngv mbuo nyei maengc nyei mouz deic. Mbuo yaac juangc jienv hoqc jiex daaih gorngv ziemx wuom nyei leiz nyei mouz deic jiex daaih norm buoqc zaangc. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux gorngv daux gaux nyei mouz deic. Daux gaux mouz deic naaic daaih zunh yietc hnoi naaic gengh hiuv gaux gorngv fungc aqv. Weic zuqc mbuo mv maaih ziangh hoc, ziangh hoc liuz norm zunh nyei ziangh hoc naaic zunh mv haih toux, zunh mv haih gaux nzengc, weic zuqc gengh jangv haic, gengh ndaangv haic gorngv taux caux Tin-Hungh jiu tong nyei jauv. Mv baac mbuo oix juangc jienv hoqc taux, oix juangc jienv mangc taux, juangc jienv tov Yesu, hnangv sai-gorx mbuo tov Yesu nor, Ziouv aah! Mbuo nyei daux gaux ih hnoi se, Ziouv aah! Tov meih njaaux yie mbuo hnangv nor caux meih gorngv waac. Tov meih njaaux yie mbuo hnangv nor caux meih jiu tong. Tov meih njaaux yie mbuo hnangv nor buoqc zaangc meih ih ndorm. Daux gaux se hnangv mbuo maaih fu'jueiv nor gauh bieqc hnyouv deix. Yie gorngv taux naaiv hnangv nor, mbuo haaix dauh maaih fu'jueiv yiem go nyei oc, jang yie haiz taux nyei maa gorngv ninh nyei sieqv yiem go, sieqv yiem go, dorn yiem go, mbuo maaih ziex dauh maaih hmuangv doic yiem go, maaih diex maac maaih fu'jueiv yiem go, maaih deix mingh doqc sou, maaih deix mingh ziex norm dorngx. Mbuo haaix dauh maaih fu'jueiv yiem go nyei, mbuo haiz hnangv nor, mbuo nyei fu'jueiv yiem go naaic, mbuo haiz hnangv nor, mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaic, mbuo maaih fu'jueiv yiem go naaic, mbuo haiz haaix zanc naaic baac, mbuo haiz haaix zanc zanc-zanc oix caux ninh mbuo gorngv jienv waac. Mbuo hnamv jienv gorngv, se gorngv ninh mbuo zanc-zanc heuc nzuonx caux mbuo gorngv waac, mbuo gengh a'hneiv haic. Heuc nzuonx daaih nor, mbuo mv duqv buatc ninh mv baac mbuo hiuv duqv ninh mbuo longx nyei. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv haih hnamv duqv tong nyei fu'jueiv oc, haih zieqv duqv en zingh nyei fu'jueiv naaic, ninh mbuo hnangv nor zoux nyei. Ninh mbuo mv zeiz gorngv zanc-zanc zuqc heuc nzuonx mv baac lauh lauh ninh mbuo heuc nzuonx naaic gaax ninh mbuo nyei die maac longx nyei fai? Mv daan hnangv, ninh mbuo yaac naaic gaax ninh mbuo nyei die maac longx fai, mv baac ninh mbuo yaac oix bun ninh mbuo die maac gorngv ninh mbuo longx nyei. Liuz nor bun mbuo gauh duqv a'hneiv hnyouv weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo yiem go mbuo mv duqv buatc mv baac ninh mbuo longx nyei. Naaic mbuo maaih nyungc jiu tong aqv. Se gorngv mbuo hnangv nor maaih nyungc jiu tong naaic, mbuo haih a'hneiv haic. Mv gunv mbuo nyei fu'jueiv yiem haaix, mbuo a'hneiv nyei. Jiu tong naaic caux zaangc Diex naaic hnangv nor. Mv baac mbuo maaih deix fu'jueiv, mbuo cuotv mingh, mbuo zieqv mv duqv en zingh, yaac mv jangx taux, mv daan gorngv mv duqv en zingh hnangv, maaih ziex nyungc daaih nyauv ninh mbuo, maaih ziex nyungc daaih baeng ninh mbuo, ninh mbuo cuotv leih go ninh mbuo hmuangv doic mingh, yietc liuz yaac mv heuc nzuonx domh mienh. Domh mienh nyei biauv nzauh taux ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv hiuv duqv. Domh mienh buoz hnyouv taux mv hiuv. Mv baac ninh mbuo zorqv ninh mbuo qiemx zuqc nyaah, ninh mbuo heuc nzuonx hnangv. Dongh nyungc fu'jueiv naaiv mbuo zoux domh mienh mienh mbuo hnangv. O, haaix zanc heuc nzuonx hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyungc, haaix zanc heuc nzuonx naaiv daaih longc nyaah, longc naaiv longc wuov hnangv. Hnangv nor naaic mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaic hnangv nor, mbuo maaih jiu tong caux ninh mbuo nyei fai? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh benx ninh naamh nyouz naaic jiu tong naaic hnangv nor. Hnangv mbuo maaih fu'jueiv mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv zanc-zanc heuc naaic nor, maaih hnoi mv heuc, mbuo haiz gorngv, Ov, ih hnoi zoux nyungc oc. Mv heuc daaih nor mbuo haiz a'hneiv gorngv fungc aqv. Zorqv ninh mbuo mv heuc nor mbuo haiz kuonx hnyouv nyei. Mv baac mbuo maaih deix fu'jueiv naaic ninh mbuo dangh mv heuc, gorngv ninh mbuo benx mbuo nyei nziaamv-fei, mbuo yungz daaih, mbuo dorh hlo daaih, ninh mbuo cuotv mingh zieqv mv duqv en zingh. Yietc dangh mv heuc nzuonx, mv baac zorqv ninh mbuo qiemx zuqc longc nyaah, ninh mbuo maaih sic nor ninh mbuo daaih heuc nzuonx hnangv. Dongh nyungc fu'jueiv naaic mbuo hnangv nor buatc taux. Maaih camv nyei mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac daaih dongh nyungc mienh. Hnangv ninh mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh nor, ninh mbuo mv bangc taux Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv heuc taux Tin-Hungh, mv caux Tin-Hungh gorngv waac, mv caux Zaangc Diex gorngv waac. Mv baac zorqv ninh mbuo haaix zanc caux Tin-Hungh gorngv waac ziouc naaic, ninh mbuo qiemx zuqc, ninh mbuo oix tov, oix bun naaiv bun yie, hnangv mbuo nyei fu'jueiv heuc nzuonx nor hnangv. Zoux doqc benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mienh hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, benx mbuo nyei nziaamv-fei mienh, mv baac weic zuqc mbuo mv maaih jiu tong, mbuo mv maaih gorngv waac, zoux doqc haaix jangx zungv mv benx, mbuo zungv mv hiuv duqv mi'aqv. Liemh mv maaih jiu tong, weic zuqc mv maaih jiu tong daaih, liemh mbuo mv hiuv duqv. Liemh maaih haaix nyungc mbuo zoux domh mienh nyei mienh mbuo zungv oix tengx mi'aqv. Maaih ziex dauh hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, weic zuqc mbuo mv caux Zaangc Diex jiu tong, mbuo mv nitv fatv ninh, mbuo mv hiuv duqv ninh. Deix baav mbuo tov Zaangc Diex gorngv, da'hnangv mbuo baamh mienh nor, meih qiemx zuqc meih daaih lorz hnangv. Mv qiemx zuqc ni oc meih. Mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv mv qiemx zuqc baac die die maa maa, haaix zanc heuc jienv mbuo nor, mbuo qiemx zuqc mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux longx nyei sic, ninh mbuo caux jiu tong naaic, qiemx zuqc mbuo ganh mv maaih, mbuo zuqc zuqc gaav, weic zuqc nyei maengc yie buatc hnangv nor. Ziex nzunc nyei maa mbuo mv maaih qiemx zuqc naaiv nyungc longc, ninh mbuo gaav daaih. Ih hnoi maaih daaih jauv mienh weic div mbuo. Mbuo hiuv duqv yaac mbuo Zaangc Diex mv zuqc hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo nyei Zaangc Diex oc, mbuo maaih nyungc jiu tong naaic, Ging-Sou ninh gorngv ninh haiz mbuo, ninh mangc zorqv mbuo tov Tin-Hungh ei Tin-Hungh za'eix zoux naaic. Mbuo buatc nyei oc, ninh ei jienv yiem mbuo nyei maengc mbuo buatc taux daux gaux qaqv. Weic naaiv jienv nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo oix benx fu'jueiv, mbuo oix benx, oix maaih haaix nyungc jiu tong, mbuo la'kuqv Tin-Hungh fai? Hnangv mbuo nyei fu'jueiv cuotv go daaih la'kuqv ninh, benx mbuo nyei fu'jueiv mv baac zungv haiz taux ninh mbuo fai? Fai ninh mbuo zanc-zanc cau fiem taux mbuo nyei maengc nyei, Die, yie mv haih zoux haaix nyungc maah, yie mv haih zoux haaix nyungc lorqc. Ih zanc gox hlo daaih hnangv, mv baac yie jangx taux mbuo nyei en-zingh nyei. Yie gorngv mbuox mbuo naaic gaax mbuo longx nyei fai? Hnangv nor naaic mv haih tengx nyungc mbuo, mv baac bun mbuo duqv norm orn hnyouv gorngv ninh mbuo zipv duqv naaic. Sienx Tin-Hungh mienh oc, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, zeix mbuo daaih. Mv daan hnangv, mbuo leih go Tin-Hungh, mv baac ninh aengx bun ninh Dorn Yesu Giduc daaih daic weic mbuo nyei zuiz, zuoqc mbuo nzuonx daaih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo mv zieqv duqv ninh, mv caux ninh jiu tong. Yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac yie hiuv duqv nyungc naaiv. Se gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic caux mbuo jaa jiu tong naaic, maaih haaix nyungc mv daan gorngv mbuo jaa hiuv, maaih haaix nyungc mbuo yaac jaa oix tengx. Zaangc Diex fih hnangv nyei oc. Weic naaiv yie oix naaic gaax mbuo, ndaangc mbuo jiez gorn doqc, naaic gaax mbuo, meih mbuo zanc-zanc caux Zaangc Diex gorngv waac nyei fai? Mbuo zanc-zanc caux mbuo Zaangc Diex jiu tong nyei fai? Dongh nqa'haav laai jiex nzunc mbuo caux Zaangc Diex za'gengh haih gorngv waac. Naaiv mv daan gorngv taux gorngv oc, mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac yiem mbuo buoqc zaangc nyei ziangh hoc, yiem mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, yiem mbuo niouv cie nyei ziangh hoc, yiem mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc, mv deix naaiv yietc zungv jienv nyei. Mv baac yie gorngv taux naaic dorh lengc jeiv nyei mbuo caux mbuo Zaangc Diex gorngv waac. Yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor, fu'jueiv naaic ninh heuc nzuonx daaih gorngv, Ov, die, yie qiemx zuqc zinh nyaanh jienv nyei oc, mbuox mbuo tov nyei jauv. Mv baac die aac, meih longx saah jienv nyei oc. Mv baac ninh gorngv, Die aac, yie mv qiemx zuqc nyungc. Yie longx nyei, yie hiuv duqv mbuo longx nyei, mv baac yie goiv heuc nzuonx daaih caux mbuo gorngv waac hnangv. Oix longc deix ziangh hoc caux meih gorngv waac hnangv. Mbuo zoux haaix dauh die mienh mv a'hneiv oc. Maaih dauh dorn gorngv, Die aac, haaix dauh die nyei mbuox hnangv fai maa nyei mbuox hnangv, mbuo zoux domh mienh zungv haih a'hneiv gorx, mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor heuc mbuo. Sorng naaic jaa aa nor, naaic gauh jienv jiex mbuo, Aa, die aac. Naaic gauh mbuo haih gorngv, mbuo Janx-Meigaa nor gorngv, Daddy, Dad. Gengh haiz gengh bun mbuo gengh zoux die naaic gengh bun mbuo gorngv ninh mbuo kaux mbuo, ninh mbuo bangc mbuo, ninh mbuo maaih jiu tong, ninh mbuo zieqv duqv mbuo naaic dongh haaix dauh. Gengh jienv bun mbuo. Weic naaiv ndorm mbuo mangc taux buo nyungc mouz deic. Maiv daaih daux gaux jauv. Daux gaux da'yietv mbuo zuqc mangc taux daux gaux nyei mouz deic zoux haaix nyungc mbuo daux gaux. Da'nyeic nyungc oc, mbuo mangc taux daux gaux nyei nyungc zeiv. Daux gaux naaic mv zeiz zuotc waac, daux gaux naaic mv zeiz nzamc waac, mv baac maaih nyungc zeiv mbuo daux gaux nyei. Liuz mbuo mangc taux daux gaux nyei qaqv da'faam nyungc. Da'yietv nyungc mbuo juangc jienv mangc taux, mbuo mangc taux daux gaux nyei mouz deic. Zoux haaix nyungc mbuo daux gaux, sienx Tin-Hungh mienh, zoux haaix nyungc mbuo caux mbuo Zaangc Diex gorngv waac, zoux haaix nyungc mbuo caux ninh jiu tong. Naaiv zorqv mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaic mbuo hiuv duqv nyei oc. Zoux haaix nyungc mbuo nyei fu'jueiv caux mbuo gorngv waac. Naaic mbuo nyei fu'jueiv nyei oc, mbuo zoux nyei domh mienh nyei, m'daaih horpc zuqc jiu tong nyei, hmuangv doic horpc zuqc jiu tong nyei, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, mbuo daux gaux nyei mouz deic naaic, weic bun Ziouv ninh mbuo duqv njang-laangc. Mbuo daux gaux naaic mv zeiz gorngv mbuo tov oc. Ging-Sou ninh gorngv Zaangc Diex aac. Maaih leiz gorngv mbuo caux ninh maaih jiu tong weic zuqc ninh benx mbuo nyei die. M'daaih hnangv mbuo caux mbuo die gorngv waac, Aa die aac, aa die aac, naaic maaih leiz gorngv mbuo maaih caux ninh jiu tong. Sortv ninh mv zoux mbuo nyei die nor, mbuo daaih caux ninh gorngv waac ndaamv jauv ndaamv jung, mv baac ninh zoux mbuo nyei die, mbuo gorngv, Aa die aac. Se gorngv mienh heuc meih zoux aa die, meih zuqc muangx loz, weic zuqc naaic meih ninh benx meih naamh nyouz, benx meih nyei fu'jueiv. Ging-Sou gorngv, Zaangc Diex, tov bun mienh taaih meih nyei cing-nzengc mbuox. Tov bun meih zoux Ziouv gunv mienh nyei hnoi taux. Lugaa Sou 11 zaang da'2 yiemc oc. Mbuo daux gaux naaic, mbuo caux Zaangc Diex gorngv waac naaic, maaih leiz gorngv mbuo taaih ninh cing-nzengc nyei mbuox. Mbuo caux mbuo die gorngv waac naaic yaac fih hnangv nyei oc. Yie mv hiuv duqv gorngv oc, se gorngv jienv nyei mbuo buatc naaic, mbuo buatc haaix dauh mienh baac mbuo buatc ninh die caux ninh dorn gorngv waac buatc zuoqc nyei. Mbuo buatc ninh maa caux ninh sieqv gorngv waac zuoqc nyei. Fai mv gunv gorngv die caux dorn fai maa caux dorn fai mv baac buatc ninh mbuo ganh hmuangv doic buatc gorngv waac zuoqc naaic, mbuo zungv hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo maaih jiu tong nyei. Ninh mbuo maaih jiu tong nyei jauv, ninh mbuo maaih gorngv waac nyei jauv. Naaic longx nyei, ninh mbuo oix laanh taaih laanh yiem ninh mbuo hmuangv doic. Mbuo daux gaux yaac fih hnangv nyei oc. Daux gaux naaic da'yietv nyungc mouz deic naaic bun mbuo oix taaih Tin-Hungh. Mbuo gorngv ceng Tin-Hungh oc, gorngv waac mbuo ceng Tin-Hungh weic zuqc bun mienh taaih Tin-Hungh. Naaiv se bun mbuo gorngv, Ziouv aac, yie zieqv duqv meih se dongh haaix dauh. Daux gaux naaic hnangv nor, mv zeiz mbuo tov nyei jauv, mv baac da'yietv nyungc naaic mbuo bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh naaic dongh haaix dauh. Yesu ninh zoux nyungc zeiv gorngv, Ih zanc yie tov Tin-Hungh, mv zeiz gorngv yie mv hiuv duqv meih haiz yie, yie hiuv duqv meih zanc-zanc haiz yie, mv baac yie tov weic bun mienh zieqv duqv, bun mienh haih taaih meih. Mbuo mangc taux die caux fu'jueiv oc, benx mbuo nyei fangx. Yie mv hiuv duqv mbuo oc, mv baac yie sienx gorngv yaac fih hnangv nyei. Yie nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic ninh gorngv waac maiv daaih hiuv oc. Mv baac weic zuqc yie haaix zanc hlorpv jienv ninh mbuo, ninh mbuo yietv nyiemv nor yie guaih hlorpv jienv ninh mbuo baaux nzung. Baaux nzung nor mv gunv ninh mbuo zoux haaix nyungc baac daaih ninh mbuo setv mi'aqv, longx mi'aqv. Ninh mbuo gorngv waac mbuox yie naaic, mbuo muangx mv hiuv oc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv nyei waac ninh ganh hiuv duqv hnangv. Weic naaic weic zuqc ninh nyei fu'jueiv oc, yie dorh jienv ninh mbuo liuz, ninh mbuo gorngv mbuo qiemx zuqc longc nyungc naaic, dieh deix zorqv mbuo mv hiuv duqv nyei mienh nor, naaic ninh mbuo gorngv daaih mv benx waac nyei waac. Mv baac mbuo zoux domh mienh nyei mienh naaic, mbuo hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei waac haaix nyungc. Weic zuqc naaic mbuo dorh benx ninh mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nqu hnangv oc, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nyei. Zeiz nyei hnangv, mbuo zoux domh mienh ganh hiuv duqv hnangv. Mv maaih dauh hiuv duqv mbuo fu'jueiv qiemx zuqc nyei, mv baac mbuo hiuv duqv nyei. Weic zuqc mbuo maaih jiu tong oc. Daux gaux hnangv nyei. Mbuo gorngv mbuo mv daaih gorngv mbuo taaih Tin-Hungh hnangv. Nzunc baav naaic mbuo zungv hiuv duqv mbuo gorngv nyungc, weic zuqc mbuo maaih nyei sic hniev haic yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Singx Lingh tengx mbuo hiuv duqv dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Yiem mbuo hnyouv naaic mbuo zungv gorngv cuotv, Tin-Hungh zungv hiuv duqv. Da'nyeic nyungc daux gaux nyei mouz deic naaic se tov Tin-Hungh longc mbuo oc, longc mbuo ei ninh za'eix yiem naaiv norm seix zaangc. Mbuo daux gaux naaic hnangv nor, mbuo tov Tin-Hungh longc mbuo ei ninh za'eix yiem naaiv seix zaangc weic zuqc mbuo nyei maengc aah, maaih mouz deic nyei, ninh zeix mbuo daaih naaic. Daux gaux naaic mv zeiz gorngv mbuo heuc tin-dorngh fai heuc Tin-Hungh daaih tengx mbuo zoux haaix nyungc. Maaih deix mienh hnangv nor, mbuo daux gaux hnangv ziouc zunc Tin-Hungh, Ziouv aah, zoux naaiv zoux wuov, tengx naaiv tengx wuov. Mv zeiz. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, tov Tin-Hungh naaic zunc Tin-Hungh daaih zoux weic mbuo, liuz mbuo duqv daaih nor zoux daaih tengx mbuo ganh. Naaic mv zeiz hnangv nor. Daux gaux naaic mv zeiz mbuox Tin-Hungh gorngv mbuo oix longc naaiv oix longc wuov, fai bun naaiv bun wuov. Maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc tov nyei, maaih ziangh hoc mbuo qiemx zuqc daux gaux tov Tin-Hungh nyei. Mv baac daux gaux naaic, mbuo zuqc jangx jienv oc. Daux gaux naaic mbuo zuqc tov Tin-Hungh longc mbuo haih ziangh duqv horpc yiem naaiv seix zaangc. Bun mbuo haih longc duqv mbuo yiem dongh ninh nyei program, ninh nyei eix leiz yiem naaiv seix zaangc dongh Tin-Hungh liuc leiz ziangx zoux. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mv zeiz gorngv tov Tin-Hungh bun naaiv bun wuov, mv baac Ziouv aah, tov bun yie ziangh duqv horpc weic meih. Da'faam nyungc daux gaux nyei mouz deic oc, se jiu tong gorngv waac caux Zaangc Diex. Meih zuqc, yie zuqc daux gaux oc, weic zuqc daux gaux naaic caux Zaangc Diex gorngv waac. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei gorngv taux mbuo gorngv Zaangc Diex gorngv taux daux gaux nyei waac. Yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 17 yiemc gorngv, yaac oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Yiem Ko^lo^si Sou da'4 zaang da'2 yiemc gorngv, meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh. Yiem Fi^lipv^poi Sou da'4 zaang da'6 yiemc gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei, ninh ziouc tengx mbuo. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo daux gaux qiemx dongh mbuo qiemx zuqc nyei oc. Mv baac mbuo daux gaux naaic weic zuqc mbuo caux ninh gorngv waac. Hnangv yie hiuv duqv nor, mbuo jaa gox jienv mingh naaic, mbuo jaa qiemx zuqc mbuo fu'jueiv caux mbuo gorngv waac. Yie mv hiuv duqv mbuo haaix hnangv haaix nor, gox baan haaix qiemx zuqc mv baac yie hiuv duqv pou-tong mienh naaic mbuo qiemx zuqc haic. Gox naaic ninh mbuo ndoqc jienv mingh oc, gox naaic ninh mbuo ndoqc jienv mingh, weic naaiv ninh mbuo gox daaih mbuo haiz ninh mbuo mv oix yiem, ninh mbuo ndoqc, ninh mbuo qiemx zuqc. Se gorngv maaih fu'jueiv-fun fai mbuo ganh nyei fu'jueiv dongh nitv jienv mbuo wuov deix gorngv waac mbuo gauh a'hneiv, aengx maaih fu'jueiv-fun caux jienv mbuo gorngv waac gauh a'hneiv, weic zuqc mbuo maaih qangx camv nyei oc. Gox baan naaic mbuo jangx taux zinh ndaangc loz-hnoi jauv. Fu'jueiv-fun haih haiz taux deix loz-hnoi jauv. Mv daan naaiv fu'jueiv-fun aengx bun mbuo aengx haih lunx deix ziangh, weic zuqc mbuo buatc ninh mbuo. Mbuo jienv nyei oc, mbuo maaih fu'jueiv naaic mbuo zungv haih oix jiu tong, Zaangc Diex fih hnangv nyei. Daux gaux naaic caux ninh jiu tong. Ging-Sou heuc mbuo jiu tong caux ninh. Mv daan naaiv mbuo yaac qiemx zuqc jiu tong. Ging-Sou naaic maaih ziex norm dorngx oc, heuc mbuo zuqc mingh fatv ninh, fatv ninh, oix zuqc caux ninh daux gaux, oix zuqc mv daan naaiv jienv nyei gorngv taux mbuo gorngv mbuo mouz laanh mienh naaic mbuo buatc taux nyei nyungc zeiv naaic Yesu nyei maengc. Yesu ninh ganh zoux nyungc zeiv weic zuqc Yesu daux gaux biux mengh gorngv mbuo zuqc daux gaux. Dongh Yesu benx baamh mienh nyei ziangh hoc, yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaic, ninh daux gaux. Ninh hnangv nor daux gaux, ndaangc ninh jiex wuom nyei leiz ninh daux gaux. Ndaangc ninh sin duqv goiv yienc nzengc ninh daux gaux. Ndaangc ninh diuh ziepc nzaangc jaax ninh yaac daux gaux. Ninh ndaangc ninh ginv sai-gorx mbuo ninh yaac daux gaux. Nzunc nzunc dongh haaix nyungc jienv nyei sic ndaangc naaic ninh caux Zaangc Diex jiu tong ndaangc. Ninh gorngv ninh mv zeiz ei ninh ganh za'eix, ninh ei Zaangc Diex za'eix. Daux gaux naaic hnangv nor, mbuo tov Tin-Hungh ei ninh nyei za'eix cuotv daaih, mv zeiz mbuo nyei ei mbuo nyei za'eix. Weic naaiv daux gaux naaic mbuo zuqc daux gaux duqv horpc, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ei Tin-Hungh waac se haih horpc. Naaiv jienv nyei da'feix nyungc mouz deic gorngv taux daux gaux oc, se mv zeiz gorngv tov bun baamh mienh nyei eix cuotv daaih. Maaih deix mienh mbuo daux gaux naaic gorngv, Ov, Ziouv aac, tengx naaiv bun nyungc cuotv daaih nor, yie nyei maengc longx haic. Tov nyungc cuotv daaih nor daaih tengx duqv yie haic. Zorqv yie sienx ninh hnangv nor daaih longx haic. Daux gaux naaic mv zeiz tov bun baamh mienh nyei eix cuotv daaih yiem tin-dorngh oc, liouc cuotv daaih hnangv ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Mv baac daux gaux naaic tov Tin-Hungh nyei za'eix cuotv daaih yiem naaiv baamh gen ei ninh nyei za'eix. Maaih leiz gorngv mbuo daux gaux naaic mv zeiz gorngv oc, tov bun weic naaiv weic naaiv, bun naaiv bun wuov, zorc naaiv zorc wuov. Maaih ziangh hoc mbuo tov ninh tengx mbuo zorc mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc mbuo tov dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac gauh jienv jiex naaic mbuo tov mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Naaic gauh jienv jiex oc. Daux gaux nyei mouz deic hnangv nor, da'nyeic nyungc yaac bun mbuo mangc taux daux gaux nyei nyungc zeiv. Naaiv jienv nyei bun mbuo gorngv taux daux gaux nyungc zeiv weic zuqc maaih deix mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo gorngv, Yie mbuo mv hiuv duqv hnangv haaix nor daux gaux niaa. Daux gaux naaic hnangv haaix nor zoux? Maaih deix mienh mbuo laaic gorngv daux gaux nor, corc mbuo yiem jienv ndau, mbuo haiz mienh gorngv nor, mbuo zuotc jienv mienh naaic benx waac-nzamc fai ni? Zorngv dauh mienh daaih ninh gauh haih nzamc duqv waac longx nor daaih, ninh gauh daux gaux duqv Tin-Hungh haiz fai ni? Baac bun mbuo mangc taux Yesu njaaux taux ninh sai-gorx mbuo gorngv taux daux gaux nyei nyungc zeiv oc. Ninh gorngv hnangv naaiv nor gorngv nor, mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv nor gorngv, Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo daux gaux nor, mbuo hnangv naaiv nor gorngv. Mv baac naaic mv maaih leiz gorngv mbuo zuotc jienv ninh deix waac gorngv. Maaih leiz gorngv naaiv se nyungc zeiv naaic hnangv nor. Nyungc zeiv hnangv nor yiem naaiv oc, yiem Matv^taai Sou ninh dorh daaih njaaux taux biei nyungc jauv. Daux gaux nyei nyungc zeiv maaih biei nyungc jauv. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang, Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo nyungc zeiv naaic hnangv nor. Mv deix biei nyungc zeiv naaic biux mengh daaih gorngv mbuo daux gaux nyei jauv naaic hnangv nor. Da'yietv nyungc oc, daux gaux nyei mienh jiez gorn oc, oix zuqc lengc jeiv nyei yiem ninh mbuo maengc daux gaux. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo yiem naaiv jiu-baang daux gaux, mbuo maaih ziangh hoc mbuo gapv zunv daaih cuotv qiex daux gaux, mbuo maaih ziangh hoc mingh ziex norm dorngx daux gaux. Mv baac gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc naaic, jiez gorn mbuo ganh zuqc lengc jeiv daux gaux. Daux gaux yiem mbuo nyei maengc lengc jeiv liuz, mbuo se daaih dorng zuangx daux gaux. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Matv^taai Sou 6 zaang 6 gorngv, meih daux gaux nyei ziangh hoc oix zuqc bieqc gen mingh guon jienv gaengh caux meih mangc maiv buatc nyei Zaangc Diex gorngv waac. Hnangv naaic meih nyei Zaangc Diex, dongh mangc maiv buatc meih gen jienv zoux nyei sic, ziouc bun zingh nyeic meih. Ninh gorngv taux mbuo buatc maaih deix beih zaangc hnyouv njuotv mienh, ninh gorngv taux zinh ndaangc Faa^li^si mienh maaih ziex nyungc, ninh mbuo yiem dorng zuangx daux gaux gorngv mbui nyei hnangv. Mv baac naaiv jienv nyei maaih ziangh hoc Ging-Sou njaaux jienv mbuo zuqc yiem dorng zuangx gorngv, mv baac camv nyei ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc naaic, oix zuqc yiem lengc jeiv nyei daux gaux. Naaiv jiex waac heuc private prayer oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc lengc jeiv daux gaux liuz, mbuo zuangx jienv, daaih juangc jienv mienh, aengx juangc jienv daux gaux. Naaiv jienv nyei nor, Tin-Hungh haiz nyei dorng zuangx oc, mv baac Tin-Hungh yaac haiz. Janx nyei waac gorngv, mbuo caux Tin-Hungh gorngv waac naaic, qiex faix jiex nyei qiex dongh Tin-Hungh haiz. Tin-Hungh gorngv waac mv baac dongh qiex faix jiex nyei qiex dongh mbuo haiz, dongh mbuo setv nziex nyei ziangh hoc, mbuo muangx nyei ziangh hoc. Da'yietv nyungc jiex mbuo daux gaux naaic, oix zuqc jiez gorn yiem lengc nyei dorngx, yiem mbuo ganh nyei private life, yiem mbuo lengc jeiv nyei maengc, lengc jeiv nyei dorngx oc. Naaiv lengc jeiv dorngx haaix ndau? Ging-Sou gorngv bieqc ninh nyei dorngx, gen jienv nyei dorngx naaic, bieqc cie mienh daaih lengc jeiv nyei dorngx oc. Mbuo mingh haaix norm dorngx baac, yiem haaix norm dorngx baac dongh mbuo lengc nyei dorngx naaic, dongh mv maaih mienh nyauv zuqc mbuo, mv maaih mienh mangc taux mbuo nyei ziangh hoc, haaix norm dorngx baac, mv gunv mbuo yiem norm dorngx baac, baac mbiauz njiec ndoqv mv baac mbuo ganh lengc yiem norm ndongc hei, mbuo yiem wuov haih daux gaux nyei, laengz zingh Tin-Hungh. Daux gaux tov Tin-Hungh oc, mbuo gengh buatc Tin-Hungh zeix daaih naaiv zueiz, maaih ziex nyungc naaic lengc nyei haih hnangv daux gaux. Da'nyeic nyungc daux gaux nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv nyei. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 7 taux 8 oc, nyungc zeiv hnangv da'yietv nyungc oc, oix zuqc jiez gorn yiem lengc nyei dorngx, gen jienv nyei dorngx. Da'nyeic nyungc oc, meih oix zuqc ziepc zuoqv nyei daux gaux nyei mienh. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 7 taux 8 gorngv, meih mbuo daux gaux nyei ziangh hoc maiv dungx paan mingh buoqv nzuonx nyei gorngv hnangv maiv gaengh hiuv Tin-Hungh wuov deix mienh nor. Ninh mbuo laaic duqv gorngv camv, Tin-Hungh cingx daaih muangx ninh mbuo, haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac. Maiv dungx hnangv ninh mbuo nor zoux. Meih mbuo maiv gaengh tov meih mbuo Zaangc Diex jaa-ndaangc hiuv duqv meih mbuo qiemx zuqc nyei. Da'nyeic nyungc daux gaux nyei mienh oc, zoux nyungc zeiv naaic oix zuqc benx ziepc zuoqv nyei mienh. Mv zeiz gorngv meih gorngv camv Tin-Hungh haiz oc, nzunc baav naaic meih buangh zuqc domh sic meih mv haih gorngv, gorngv yietc joux waac Tin-Hungh haiz nyei, meih mv gaengh tov Tin-Hungh hiuv duqv meih qiemx zuqc nyei. Maaih deix mienh naaic gaax hnangv nor, ninh mbuo hnamv jienv nor, se gorngv mbuo mv gaengh tov zuqc nyei, Tin-Hungh zungv hiuv duqv nyei, hnangv nor meih daux gaux caux hiuv. Hiuv duqv oc, gorngv nzuonx taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh oc. Se gorngv mbuo maaih fu'jueiv mingh doqc sou mbuo hiuv duqv nyei oc. Ih zanc mbuo fu'jueiv mingh doqc sou mbuo hiuv duqv mbuo fu'jueiv qiemx zuqc haaix nyungc. Mbuo fu'jueiv qiemx zuqc lui, qiemx zuqc houx, qiemx zuqc heh. Ninh mv gorngv mbuox mbuo lorqc, mv baac mbuo hiuv duqv mingh doqc sou, maaih ninh mbuo doic maaiz siang-houx, mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei. Mv baac mbuo fu'jueiv daaih gorngv, Ov, die, yie qiemx zuqc mv laengc heh, weic zuqc maaih nyungc heh yie gauh tiux duqv longx deix, maaih nyungc lui yie gauh haiz laangh deix. Hnangv nor mbuo maaiz naaic bun ninh weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac ninh mbuo aengx gorngv mbuox mbuo nor, mbuo gauh a'hneiv tengx ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo bangc taux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo nyei Zaangc Diex hiuv duqv mbuo qiemx zuqc haaix nyungc nyei, mv baac mbuo tov naaic biux mengh gorngv mbuo bangc taux ninh. Naaiv jienv nyei oc, mv baac mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei tov. Mv zeiz paan mingh buoqv nzuonx laaic duqv yie nzamc muonc gorx-lienh gorngv ziex nzunc ziex nzunc daaih Tin-Hungh haiz. Mv baac naaiv Ging-Sou yaac njaaux jienv oc. Janx maiv gaax waac gorngv persistent. Oix zuqc mv zeiz gorngv, gorngv mingh gorngv nzuonx daaih dongh deix waac, mv baac mbuo zuqc nyouh nyei tov Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv tov zuqc ninh daaih Tin-Hungh mv muangx ninh zuqc mv tov, mv zeiz. Mbuo zuqc jorm hnyouv tov Ziouv aac, horpc meih za'eix. Zuqc baav Ziouv gorngv mv gaengh dau mbuo nyei ziangh hoc naaic, mv zeiz gorngv ninh mv dau, mv baac zuqc mv horpc ziangh hoc. Da'yietv nyungc oc, daux gaux nyei nyungc zeiv naaic, da'yietv mbuo zuqc jiez gorn yiem lengc. Da'nyeic nyungc oc, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei daux gaux, mienh zuqc ziepc zuoqv. Da'faam nyungc oc, daux gaux oix zuqc ei Ziouv nyei eix. Matv^taai Sou 6 zaang 10 yiemc ninh gorngv, Tov bun yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc ei meih nyei za'eix cuotv daaih, hnangv yiem tin-dorngh nyungc-nyungc ei meih Daux gaux naaic mv haih ei nyei hnyouv oc. Mbuo buangh zuqc mienh nyei sic, buangh zuqc mienh maaih naanc zingh, mbuo haiz ei mbuo nyei hnyouv nor, mbuo gorngv, Gengh oix bun ninh mbuo longx gorx. Ei mbuo nyei hnyouv naaic horpc zuqc hnangv nor, horpc zuqc hnangv nor, horpc zuqc hnangv nor. Mbuo nyei hnyouv hnangv nor, mbuo gengh oix gorngv hnangv nor. Mv baac mbuo gorngv mbuo Ziouv, Ziouv ei nyei hnyouv fai? Deix baav ei Ziouv nyei za'eix, nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh bun mbuo njaaux taux mbuo ziex nyungc. Zorqv mbuo mv buangh zuqc sic, mbuo mv hoqc taux, nzunc baav mbuo buangh zuqc naaic, mbuo haih hoqc duqv taux Tin-Hungh. Zoux mbuo nyungc-nyungc cuotv daaih naaic, ei Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo haih diev duqv, bun mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh. Tov horpc Tin-Hungh za'eix hnangv nor. Da'feix nyungc oc, mbuo daux gaux nyei mienh, daux gaux nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc zuiz. Daux gaux mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc zuiz weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Da'yietv nyungc, daux gaux nyei nyungc zeiv naaic zuqc jiez gorn yiem lengc nyei. Da'nyeic nyungc oc, daux gaux nyei mienh oix zuqc ziepc zuoqv. Da'faam nyungc, daux gaux nyei mienh oix zuqc ei jienv Ziouv za'eix. Da'feix nyungc, daux gaux nyei mienh oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh nyei zuiz. Matv^taai Sou 6 zaang 14 taux 15, Yesu lengc jeiv njaaux taux naaiv oc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv, Se gorngv mienh dorngc meih mbuo, meih mbuo yaac guangc bun ninh mbuo nor, meih mbuo nyei tin-dorngh Diex yaac guangc meih mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv nyei nyungc njaaux taux mbuo, zorqv mbuo daux gaux, nyungc zeiv daux gaux naaic, ninh mbuo gorngv taux gorngv, Ziouv aac, tov meih guangc nyei zuiz hnangv yie guangc mienh nyei zuiz nor. Maaih leiz gorngv mv zeiz gorngv yie guangc mienh nyei zuiz nor, Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz oc. Liuz mengh hnangv nor, Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, yie gengh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh naaic gengh longx haic. Weic zuqc Tin-Hungh nyei en-zingh longx haic liuz, mienh zoux haaix nyungc dorngc yie baac mv maaih haaix nyungc bun yie dongh hiev haic bun yie mv haih guangc, weic zuqc yie nyei zuiz naaic hiev haic oc. Mv baac Tin-Hungh zungv haih guangc nyei. Se gorngv Tin-Hungh saauv jienv yie nyei zuiz hnoi-hnoi hnangv yie saauv mienh nyei zuiz nor, saauv mv hingh, weic zuqc yie hnoi-hnoi zoux zuiz dorngc nyei Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh nyei oc, yie nyiemc nyei zuiz, yie tov Tin-Hungh ninh ziouc guangc nyei zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo benx fangx zeiv bun taux mbuo biei nyungc. Mbuo haih caux Zaangc Diex daux gaux nyei waac. Mbuo haih heuc ninh zoux mbuo nyei Zaangc Diex, heuc Aa Die oc, fai Zaangc Diex, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo tov naaic, mbuo tov ninh, mbuo nyiemc nyei zuiz. Ziouv aac, yie tov meih guangc nyei zuiz, yie zipv meih oc. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih gorngv, Aa Die aac, Zaangc Diex, tov ninh, Ging-Sou ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv yiem Lomaa Sou 8 zaang 14 taux 17 gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Meih mbuo zipv nyei Singx Lingh maiv zeiz hoic meih mbuo zoux nouh, bun meih mbuo gamh nziex. Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo ziouc kaux Singx Lingh heuc Tin-Hungh, Aa Die, Aa Die. Mbuo haiz mbuo nyei fu'jueiv heuc mbuo zoux aa die gengh longx haic oc. Yie mv hiuv duqv mbuo hnangv naaiv jangx taux fai zinh ndaangc mbuo deix mbuo gorngv mbuo nyei auv yungz gu'nguaaz, mbuo nyei ga'hlen oc, zungv mbuo mv hiuv duqv. Mv baac yie mbuo ih zanc lunx mv baac nyei nyungc nyei oc, yie mbuo nyei auv yungz gu'nguaaz, yie mbuo souv jienv ga'hlen, yie souv jienv ga'hlen oc, mv haih zoux haaix nyungc mv baac orn hnyouv. Orn hnyouv deix baav zungv corc zuqc hemx maaih nyei, yie mv zuqc hemx mv baac hitv nyei doic oc, weic zuqc ninh mun daaih ninh zuqc hemx. Mv baac yietc nyungc jienv nyei oc, yie mbuo ga'hlen naaic yietv yungz gu'nguaaz daaih oc, haiz ngaeqv daaih cuotv oc. Ndie-sai, Meiv Guoqv deic-bung ndie-sai naaic, ninh mv nzaaux mv zoux haaix nyungc, bouh jienv zaqc cunv jienv maiv oc. Heuc meih japv nyei ga'sie nutv nor, meih daaih hneiv gorx, janx gorngv naaiv meih zoux die lorqc, zinh ndaangc mv gunv meih gorngv taux haaix nyungc daaih ga'nziex baac norm hoc mv haiz taux haaix nyungc mi'aqv. Ninh gorngv, Ov, meih zoux die lorqc, hneiv haic meih zoux die lorqc, gengh se haiz hnyouv mbokv naaic zungv mv zeiz waac mi'aqv. Gengh haiz hnyouv gengh longx gorx, gengh waac mv maaih dorngx gorngv benx die lorqc joux waac wuov. Yie duqv mbuo benx maah hnangv, yie mangc ziex dauh doix yungz gu'nguaaz haiz kouv baac yungz ninh buatc janx nyei horpc gu'nguaaz bun mbuo buatc haaix jangx mun nyei jauv baac longx nzengc. Naaiv gengh jienv nyei nyungc oc, mbuo haih heuc ninh zoux mbuo nyei aa die naaic, gengh longx haic weic zuqc mbuo maaih nyungc jiu tong. Yietc lorz zoux die nyei mienh, haiz fu'jueiv heuc mbuo zoux die, gengh mbuo nyei waac gengh mv maaih dorngx gorngv aqv. Mbuo hiuv duqv ninh mbuo bungx hnyouv, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei gong yaac gengh camv haic, gengh benx lengc jeiv nyei, weic mbuo maaih jiu tong nyei relationship. Naaic mv hiuv duqv mbuo, mbuo mingh taux ndau gorngv meih dorn hnangv haaix meih, meih sieqv hnangv haaix meih, mbuo zungv haiz hneiv gorx. Weic zuqc daaih mbuo nyei ziangh fei, mbuo nyei fangx, mbuo gorngv mbuo naaic hnamv haic mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Maiv hnamv gaax meih Zaangc Diex maiv hneiv fai oc? Ninh gorngv oc, mienv daaih gorngv ninh, mienv daaih gorngv ki ninh, ninh gorngv oc, mbuo buatc nyei, yie nyei naamh nyouz heuc Yopv nor dauh wuov, ninh gengh gan longx haic yie. Ninh ndongc haaix hneiv oc, mbuo mienv oc, gorngv meih daaih ki deix ninh nyei naamh nyouz, mangc gaax wuov dauh, nyei wuov dauh naamh nyouz gengh gan longx haic yie. Mbuo mv sienx hnangv nor, mbuo zoux die mienh oc, mbuo baac gorngv nyei, naaiv dauh naaic nyei dorn, yie oc, naaiv naaic nyei dorn aqv. Maaih dauh maiv hneiv oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo daux gaux. Yiem Ging-Sou naaic, maaih mienh daux gaux camv nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih camv nyei mienh daux gaux. Mv baac dauh dauh mienh daux gaux naaic, ninh mbuo da'yietv oc, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Da'nyeic naaic, ninh mbuo tov Tin-Hungh bun ninh mbuo zoux nyei ei jienv Tin-Hungh za'eix zoux. Mv zeiz gorngv ei ninh mbuo ganh, ninh mbuo yaac mv tov dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei naaic haaix camv. Mbuo mangc Baulo daux gaux, mbuo mangc yiem Loz-Ging-Sou Ne^he^maa daux gaux, mbuo mangc Yesu daux gaux oc. Zoqc nyei daux gaux weic yie. Yiem naaiv daux gaux nyei waac mv maaih gorngv taux yie wuov joux waac. Mbuo mangc naaiv oc, mv maaih gorngv taux yie oc, tov bun yie naaiv, tov tengx yie naaiv, tov weic yie naaiv, mv maaih taux yie wuov joux waac yiem naaiv. Naaic lengc jeiv nyei oc, njaaux taux daux gaux naaic mbuo mv focus, mbuo mv mangc taux mbuo ganh, mv baac mbuo mangc taux Tin-Hungh. Daux gaux se jienv haic weic zuqc Yesu nyei sai-gorx mv tov yietc nyungc. Hnangv mbuo hnamv taux dorh mbuo ganh nzuonx benx Yesu sai-gorx, zorqv Yesu nyei sai-gorx haih tov nyei nyungc haih tov duqv nzengc. Mv baac ninh mv tov diuh nyungc, ninh mv tov Yesu, Ziouv aac, njaaux yie mbuo zunh doz, Ziouv aac, njaaux yie mbuo mingh zorc mienh baengc, Ziouv aac, njaaux yie mbuo mv gunv mbuo oix an haaix nyungc baac. Ziouv aac, njaaux yie mbuo naaiv, njaaux yie mbuo mv gunv haaix nyungc baac. Mv baac ninh gorngv, Ziouv aac, njaaux yie mbuo daux gaux. Weic naaiv biux mengh gorngv daux gaux naaic gengh jienv haic bun taux mbuo. Da'faam nyungc oc, weic haaix nyungc ninh mbuo njaaux daux gaux? Weic zuqc daux gaux nyei qaqv oc. Daux gaux nyei qaqv naaic gengh jienv nyei. Daux gaux nyei qaqv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac. Weic naaiv se daaih gorngv mbuo mv duqv nzamc mingh nzamc nzuonx, paan mingh buoqv muonz nyei. Daux gaux nyei jauv naaic mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei waac, mv baac daux gaux nyei jauv, daux gaux nyei qaqv naaic, yiem mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, yie gorngv taux mbuo fu'jueiv mbuo hiuv nyei oc. Mv zeiz gorngv nyei dorn gorngv waac da'gaam haic, mv zeiz gorngv nyei dorn gorngv waac haih gorngv haic liuz, yie korv-lienh ninh fai yie hnamv ninh oc. Yie korv-lienh ninh, yie hnamv ninh weic zuqc ninh benx yie nyei dorn. Fih hnangv nyei oc, mv zeiz gorngv mbuo gorngv waac da'gaam haic, gorngv waac da'yuoqc Tin-Hungh, haih gorngv haaix waac mbiaangc haic liuz, Tin-Hungh ziouc a'hneiv mbuo. Mv baac Tin-Hungh a'hneiv mbuo weic zuqc mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh a'hneiv mbuo weic zuqc mbuo muangx ninh nyei waac. Tin-Hungh a'hneiv mbuo weic zuqc mbuo ei jienv ninh nyei za'eix zoux yiem naaiv baamh gen. Tin-Hungh a'hneiv mbuo weic zuqc mbuo heuc ninh zoux Zaangc Diex. Ninh gengh benx mbuo nyei Zaangc Diex weic zuqc mbuo sienx ninh, mbuo weic Yesu Giduc mbuo zipv ninh daaih benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo heuc ninh zoux Aa Die. Ninh dau mbuo daux gaux waac weic naaic oc. Mv zeiz gorngv weic mbuo gorngv nyei waac, mv baac mbuo qiemx zuqc gorngv nyei waac nyei, weic zuqc biux mengh taux mbuo caux ninh jiu tong. Mbuo zuqc caux Zaangc Diex jiu tong oc, cingx haih caux ninh gorngv waac. Mbuo nyei fu'jueiv ninh hiuv duqv nyei oc. Yiem go nyei, lauh lauh heuc nzuonx, lauh lauh heuc nzuonx. Maaih deix yie dorh nyei dorn ninh ndiev mangc dorngh oc, mv gaengh zuqc, mv baac mingh wuov nziaauc yie cuotv dorh ninh mangc dorngh, yie gorngv mbuox ninh, yie naaiv mingh nduoh hnyangx oc, se gorngv meih doqc jienv sou hnangv meih nor doqc nor, meih haih daaih naaiv dorngh nyei. Yie gorngv mbuox ninh oc, liuz yie gorngv liuz mbuox ninh, yie hnyouv jienv cie mingh yie haiz, yie hiuv duqv deix mbuo domh mienh nyei hnyouv oc, weic zuqc se gorngv mbuo fu'jueiv biauv haiz ganh nyungc nyei, fu'jueiv hlo daaih cuotv naaic, mv gunv gorngv ninh mbuo hlo nzengc, mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo mingh oc, mv baac haiz maaih norm hnyouv. Janx nyei waac gorngv fu'jueiv naaic domh mienh nyei hnyouv cuotv ga'nyiec daaih yangh jauv. So cuotv ga'nyiec daaih yangh jauv hnyouv ninh mbuo dangv jienv oc. Mv baac mun nyei, mv baac yiem ga'nyiec gengh maaih ziex nyungc borqv zuqc ninh mbuo, gengh bun mbuo nyei hnyouv mun. Mbuo gengh haiz gamh nziex, mbuo haiz oix goux jienv ninh mbuo. Mv baac mbuo yaac hiuv duqv gorngv oc, se gorngv mbuo mv bun ninh mbuo cuotv mingh oc, ninh mbuo mv haih ziangh ei Tin-Hungh mouz deic. Mbuo zuqc bun ninh mbuo cuotv mingh ziangh ei Tin-Hungh mouz deic, mbuo nyei gong naaic dorh ninh mbuo hlo daaih. Yie nor hnamv taux naaic zieqv duqv naaic. Ging-Sou ninh gorngv taux daux gaux nyei qaqv naaic jienv haic. Mv baac maaih haaix nyungc dangv jienv daux gaux nyei waac? Maaih haaix nyungc dangv jienv daux gaux nyei waac bun mbuo Tin-Hungh mv haiz mbuo gorngv nyei waac? Yie hiuv duqv yaac hnangv mbuo baamh gen nor, se gorngv mbuo nyei fu'jueiv oc, yietc dangv naaic mv muangx mbuo, mbuo gorngv haaix nyungc naaic mv muangx, heuc caux mbuo yiem nor mv oix biaux, ninh mbuo ganh yiem nzengc, yietc liuz mv caux mbuo gorngv waac nor, nzunc baav mbuo heuc daaih mbuo zungv haiz mv oix caux mbuo gorngv. Maaih hnangv nor nyei. Sienx Tin-Hungh mienh mv baac maaih nyungc oc, mbuo maaih nyungc gorngv dangv jienv mbuo daux gaux nyei waac. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, yiem I^saa^yaa Sou 59 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc. Ninh gorngv zuiz oc, zuiz zoux bun Tin-Hungh nyei mienh. Zuiz zoux bun Tin-Hungh mienh gorngv nyei waac dangv jienv bun Zaangc Diex mv muangx mbuo nyei waac. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc gorngv, mangc maah! Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei zuiz torngv jienv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Naaiv gengh jienv nyei bun taux mbuo. Yie duqv zorqv oix maaih jiu tong naaic gengh zuqc mv maaih nyungc nqaeqv jienv gu'nyuoz. Weic naaiv jienv nyei mbuo zuqc laanh guangc laanh nyei zuiz, laanh nyiemc bun laanh. Zorqv maaih nqaeqv jienv naaic, mbuo maiv haih jiu tong hnangv Zaangc Diex nor. Zuiz naaic nqaeqv jienv bun mbuo Zaangc Diex mv muangx waac. Mbuo daux gaux naaic ninh mv zeiz gorngv ninh m'normh ndung, mv zeiz gorngv ninh m'zing mangc mv buatc, mv baac ninh mv muangx mbuo. Weic zuqc maaih zuiz dangv jienv. Weic haaix nyungc dingh gorngv mbuox mbuo? Weic zuqc haaix nyungc gorngv mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh maiv dau mbuo daux gaux waac, dingh gorngv mengh nyei. Da'nyeic yiemc Ging-Sou, Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc, se gorngv yie sueih zuiz yiem yie nyei hnyouv, Ziouv zungv maiv muangx yie. Se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz oc, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh muangx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc, mbuo bun zuiz gunv jienv mbuo, bun zuiz morh nzengc jienv mbuo, mbuo sueih zuiz yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh mv muangx weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc naaiv hnangv nor. Mbuo nyei fu'jueiv hnangv nor, bun taux fu'jueiv nor, mbuo fu'jueiv naaic mv muangx waac, mbuo laaic duqv maaiz ga'naaiv daaih nduov ninh mbuo zoux ziangh horngh nor, naaic mv horpc mi'aqv. Weic zuqc haaix nyungc mv horpc oc? Weic zuqc ninh mbuo zoux zuiz liuz, mbuo maaiz ga'naaiv nduov ninh mbuo zoux horpc nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei waaic nyei sic naaic duqv zingh nyeic. Wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo ziouc zoux waaic jienv mingh nor, mbuo ziouc aengx nduov gauh camv jienv mingh. Tin-Hungh ninh mbuo mv baac mangc nor, se gorngv mbuo zoux zuiz, Tin-Hungh yaac gorngv, meih zoux zuiz mv baac meih daux gaux nyei waac yie dau nyei. Nor bun mbuo duqv dangv gorngv yie zoux zuiz mv baac Tin-Hungh haiz yie daux gaux nyei waac, naaiv naaic daaih Tin-Hungh a'hneiv yie zoux nyei zuiz nyei. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mbuo zoux jienv zuiz mingh. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zoux zuiz Tin-Hungh mv haiz yie daux gaux waac. Hnangv naaiv yie zuqc goiv yienc weic zuqc yie oix yie Zaangc Diex muangx yie. Mbuo zuqc bun mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv gorngv, se gorngv yie mv muangx waac, yie mv duqv dongh yie qiemx zuqc nyei, dongh yie mv duqv yie oix nyei, yie oix yie nyei, oix yie domh mienh tengx yie zuqc muangx ninh mbuo nyei waac. Hnangv nor yie ziouc duqv dongh ninh mbuo oix bun nyei. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Mbuo bun dongh mbuo zoux waaic nyei sic, Tin-Hungh bun dongh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac zoux zuiz nyei sic naaic, bun mbuo a'hneiv gorngv duqv zuiz naaic benx a'hneiv nyei sic. Weic naaiv jienv nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv, Tin-Hungh mv zeiz normh ndung, mv zeiz gorngv ninh muangx mv haiz mbuo, mv baac weic zuiz nqaeqv jienv. Ninh mv oix bun mbuo weic mbuo zoux zuiz daaih gorngv, Ov, meih zoux zuiz mv baac yie a'hneiv haiz meih, a'hneiv tengx meih. Weic naaiv Meiv Guoqv deic-bung oc, zorqv mbuo zoux dorngc haaix nyungc naaic, mbuo ndortv mbuo nyei qangx. Yiem Meiv Guoqv deic-bung zorqv mbuo ei jienv ziex nyungc longx nyei sic oc, mbuo duqv ziex nyungc longx nyei. Mv baac zorqv mbuo ei dorngc mbuo, maaih ziex nyungc mbuo ndortv mbuo nyei privilege, ndortv baeqc fingx nyei privilege, ziex nyungc. Fih hnangv nyei oc, tin-dorngh Diex fih hnangv, ninh hiuv duqv nzungh nyungc-nyungc. Mv baac se gorngv mbuo daux gaux duqv horpc, mbuo benx ninh naamh nyouz, ninh ei jienv ninh nyei za'eix zoux, ei jienv ninh za'eix dau mbuo daux gaux nyei waac. Naaiv gengh benx jienv haic yiem mbuo nyei maengc oc. Yie sienx gorngv mbuo haaix dauh haih saauv duqv nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo maaih ziex nzunc dongh mbuo daux gaux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh tengx hnangv. Mbuo daux gaux taux ziex nyungc naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh gengh tengx mbuo, weic zuqc mbuo gengh tov ei jienv ninh za'eix. Naaiv naaic mv maaih haaix nyungc nyei za'eix dongh yie oix nyei, kungx oix ei Ziouv za'eix hnangv. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo, ninh gorngv, mbuo zoux baamh mienh nyei die, mbuo zungv oix longx nyei sic bun mbuo nyei fu'jueiv. Zaangc Diex naaic, dunh yunh cing-nzengc nyei Zaangc Diex naaic, ninh fungx oix longx nyei sic bun mbuo. Ninh hnangv naaiv gorngv, meih mbuo haaix dauh zoux die nyei mienh, dorn tov mbiauz, meih mbuo bun naang fai? Dorn tov jaux, meih mbuo bun 12 ndaangh fai? Ndongc haaix waaic domh mienh mv baac mv maaih dauh tov njuov nyanc, mbuo bun ga'nyungc, bun la'bieiv ninh mbuo fai? Mv maaih dauh nor zoux. Bun njiec-doc ninh mbuo fai? Mv maaih dauh zoux. Mv gunv ndongc haaix waaic domh mienh mv baac oix bun longx nyei. Tin-Hungh naaic ninh longx haic bun mbuo. Ninh longx haic bun mbuo naaic, maaih haaix nyungc meih tov ei jienv ninh za'eix, ninh ei jienv zoux. Weic naaiv Ging-Sou gorngv, meih mbuo ndongc naaic waaic nyei mienh, zungv oix hiuv duqv bun longx nyei ga'naaiv mbuo fu'jueiv. Meih mbuo tin-dorngh Diex corc gauh oix ceix Singx Lingh bun dongh haaix nor, dongh horpc ninh wuov deix mienh. Ging-Sou ninh gorngv, kuv mienh daux gaux, ninh nyei daux gaux nyei waac gengh maaih qaqv maaih linc haic. Daux gaux naaic yienc mbuo nyei maengc. Daux gaux naaic yienc mbuo nyei maengc. Daux gaux naaic yienc mbuo nyei sic, yienc mbuo mangc nyei jauv. Naaiv jiex nyei bun mbuo mangc gaax. Ging-Sou ninh gorngv baac mbuo mv duqv oc. Ging-Sou ninh gorngv, Yaagorpc Sou 4 zaang 2 taux 3 ninh gorngv, meih mbuo oix longc nyei, mbuo mv duqv weic zuqc mbuo mv tov. Mbuo tov nyei mbuo mv duqv weic zuqc mbuo tov dorngc. Mbuo duqv mbuo zuqc tov horpc Tin-Hungh za'eix, ei Tin-Hungh za'eix. Hnangv nor mbuo zunv zunv mbuo mangc taux oc. Nor mbuo weic haaix nyungc daux gaux? Daux gaux oc, biux mengh gorngv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong. Mv daan hnangv, mbuo hnangv nor daux gaux biux mengh dongh mbuo caux ninh hnangv nor jiu tong. Mv daan hnangv mbuo caux mbuo nyei fu'jueiv oc, mbuo hnangv nor gorngv waac hnangv nor jiu tong. Aa die, aa die, aa maa, aa maa, biux mengh gorngv mbuo hnangv nor jiu tong. Zorqv mbuo mv maaih jiu tong naaic, mbuo nyei fu'jueiv zungv aa die aa maa zungv taux daaih naaic. Naaiv jiex nyei bun mbuo daux gaux se mv zeiz tov Tin-Hungh ei mbuo nyei za'eix, mv baac daux gaux tov Tin-Hungh ei jienv ninh za'eix zoux yiem naaiv seix zaangc. Mbuo hiuv duqv zuiz torngv jienv mbuo nyei daux gaux nyei waac. Mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, zuqc guangc mbuo nyei zuiz. Hnangv Ndaawitv gorngv nor, ninh nyiemc ninh zuiz, Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh a'hneiv ninh, muangx ninh daux gaux nyei waac. Mbuo haih gorngv nor, mbuo mv maaih dauh puix duqv, mbuo yaac mv maaih dauh zingc duqv. Puix mv duqv, zingc mv duqv, tov Tin-Hungh oc, zunc Tin-Hungh. Maaih deix mienh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh se dongh dauh. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh mbuo zunc, Ih zanc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mbuo zuqc tov. Mbuo mv puix duqv gorngv heuc ninh zoux naaiv zoux wuov weic yie. Ziouv aac, meih nyei za'eix, meih nyei za'eix hnangv, meih zungv njoux yie daaih. Horpc meih nyei za'eix, ei meih nyei za'eix. Tov meih ei jienv meih nyei za'eix cuotv daaih. Tin-Hungh heuc mbuo caux ninh gorngv waac, heuc mbuo caux ninh daux gaux. Weic Yesu Giduc, weic Yesu Giduc oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo haih, Ging-Sou gorngv mbuo haih bungx laangc nyei mingh Tin-Hungh nyei weic. Yiem Tin-Hungh nza'hmien, mbuo haih bungx laangc mingh Yesu, Tin-Hungh nza'hmien weic Yesu Giduc zoux nyei gong, caux ninh gorngv waac. Mbuo jienv oc, mbuo haih heuc mienh tengx jienv mbuo daux gaux. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mouz laanh mienh, zipv Yesu nyei mienh, maaih Singx Lingh zoux gong yiem maengc nyei mienh, mbuo mouz laanh mienh haih bungx laangc nyei mingh caux Zaangc Diex gorngv waac. Yiem Hipv^lu Sou 4 zaang 16 yiemc, weic zuqc ninh korv-lienh haic mbuo. Zorngv mbuo hiuv duqv naaiv nor, bun mbuo bungx laangc nyei. Zorngv mbuo mv haih nor, mbuo tov Tin-Hungh, Ziouv aac, njaaux yie mbuo daux gaux. Njaaux yie mbuo daux gaux caux yie jiu tong. Ndaangc mbuo fu'jueiv nor, oix zuqc longc ziangh hoc. Tin-Hungh njaaux mbuo hnangv nor jiu tong longc nyei waac. Gorngv oix zuqc hnangv nor daux gaux, liuz zuqc mbuo zuqc hoqc hnangv mbuo fu'jueiv nor, zuqc hoqc caux mbuo domh mienh jiu tong, juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, yie ganh yaac fih hnangv nyei. Tov Ziouv njaaux yie hnangv nor daux gaux, njaaux yie hnangv nor tov duqv horpc ei meih nyei eix, weic zuqc meih nyei eix biux mengh yiem naaiv Ging-Sou, bun yie haih bieqc hnyouv meih nyei waac yiem naaiv Ging-Sou, weic bun yie haih daux gaux duqv horpc, haih caux meih gorngv waac, haih caux meih jiu tong, haih mv dorngc meih, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo mouz laanh mienh daaih hnangv fu'jueiv nor, maaih ziex nzangc mienh. Maaih deix kuv hoqc cuotv seix daaih yiem Ziouv, ninh mbuo caux Ziouv gorngv waac se hnangv fu'jueiv lunx nyei gu'nguaaz caux ninh domh mienh. Maaih deix hlo deix hnangv mienh lunx mienh nor caux ninh domh mienh gorngv waac. Maaih deix gox nzengc aqv caux ninh domh mienh gorngv waac. Yietc nyungc maaih nyungc, yietc kang maaih kang, yietc nzangc maaih nzangc nyei, Zaangc Diex. Mv baac laengz zingh Ziouv yietc nzunc yietc kang dorh jienv ninh mbuo hlo deix hlo deix. Ziouv aac, yie mbuo zieqv duqv faix ziangh hoc, yie mbuo camv nyei ziangh hoc, yie mbuo mv haih caux yie mbuo diex maac jiu tong. Hlo deix nyei ziangh hoc yietc nzunc yie mbuo hoqc jienv deix gox daaih gauh haih jiu tong, Zaangc Diex. Tov Ziouv bun yie mbuo zieqv duqv naaic baamh mienh nyei maengc hnangv nor, bun yie mbuo jaa sienx Ziouv, jaa haih caux Ziouv gorngv waac, jaa haih jiu tong oc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo maaih haaix nyungc zuiz yiem yie mbuo maengc dongh nqaeqv jienv bun Ziouv mv haiz yie mbuo nyei waac, tov Ziouv bun yie mbuo haih zaah, haih zieqv duqv, haih nyiemc yie mbuo zuiz, haih guangc yie mbuo zuiz, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv yie mbuo hiuv dingc, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo daux gaux ei jienv Ziouv za'eix, Ziouv meih haiz yie mbuo, mv daan meih haiz hnangv, meih yaac a'hneiv weic zuqc meih, yie mbuo biux mengh dongh yie mbuo bangc kaux meih. Zaangc Diex, laengz zingh bun yie mbuo maaih fu'jueiv, bun yie mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Yie mbuo hiuv duqv dingc, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh, mv gunv yie mbuo fu'jueiv mingh ndongc haaix go, mingh ndongc haaix lauh, se gorngv yie mbuo duqv haiz ninh mbuo nyei qiex, duqv haiz ninh mbuo longx nyei, yie mbuo gengh a'hneiv haic. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo maaih deix leih Ziouv go, maaih deix yie mbuo lauh haic, mv duqv caux Ziouv gorngv waac. Zaangc Diex, mv baac ih zanc mv zaih bun yie mbuo gengh haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun yie mbuo ih ndorm jiez gorn caux Ziouv gorngv waac oc, Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. I just have a verse, Matthew 9:35 through 38. Matv^taai Sou 9 zaang oc, ninh gorngv taux yiem naaic. And I'm going to read it, and then I'm going to hand it to Tan, and he can translate. It says, Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogues. Gorngv Yesu ninh mingh gormx ziex norm laangz nyei, yiem wuov buoqc zaangc nyei dorngx njaaux jienv sou mingh. Preaching the news of the kingdom and healing every disease and sickness. Ninh zunh jienv kuv fienx oc, liemh mv daan hnangv, yaac zorc jienv ziex nyungc baengc nyei mingh. When he saw the crowds, he had compassion on them because they were harassed and helpless like sheep without a shepherd. Ninh buatc mienh camv, ninh gengh haiz hnyouv korv-lienh haic, ninh mbuo hnangv ba'gi yungh, mv maaih ba'gi yungh ziouv nor. Then he said to his disciples, The harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into his harvest field. Liuz Yesu ninh gorngv mbuox ninh sai-gorx mbuo, gaeng-zuangx gengh camv haic, mv baac gong-mienh gengh zoqc haic. Tov Tin-Hungh bun gong cuotv mingh zoux gong siou gaeng-zuangx. When I come out to the lake, there are a couple of things that immediately hit me. Who knows what tree this is? Can somebody tell me what kind of tree that is? Is that a mulberry? Naaiv haaix nyungc ndiangx, mbuo hiuv duqv nyei fai? Haaix dauh hiuv duqv naaiv haaix nyungc ndiangx ndau naaiv? I don't know the different trees. Ninh hiuv duqv camv nyungc ndiangx oc. And you may know more about trees than I know. Deix baav mbuo hiuv duqv ndiangx zungv gauh camv deix ninh. Sometimes I see something and I like it, but I don't really know what I'm seeing. Nzunc baav yie buatc nyei ga'naaiv yie oix, mv baac yie mv hiuv duqv yie buatc nyei naaiv haaix nyungc. One day Jesus went out and he saw people, and he saw something that we don't see. Maaih hnoi naaiv Yesu cuotv mingh oc, buatc mienh camv liuz ninh buatc nyei dongh mbuo mv buatc nyei. What if we ask Jesus to allow us to see as he saw? Mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo haih buatc hnangv ninh nor buatc. What if we ask the Lord to allow us to think as he thinks? Mbuo zuqc tov Yesu oc, bun mbuo haih hnamv hnangv Yesu nor hnamv. Jesus saw the people and he had compassion because they were harassed, they needed help, and he loved them. Yesu buatc mienh camv oc, liuz buatc mienh zuqc hoic zuqc kouv, liuz ninh yaac korv-lienh, ninh yaac hnamv mienh. What if we ask the Lord to allow us to love as Jesus loved? Mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo hnamv oc, hnangv Yesu nor hnamv. Jesus then taught the people and taught them things that no one else had ever taught them. Yesu njaaux ninh sai-gorx mbuo oc, dongh maiv mienh njaaux jiex nyei. What if we ask the Lord to allow us to read his word and to teach as Jesus taught? Mbuo oix tov Tin-Hungh bun mbuo haih bieqc hnyouv ninh nyei waac liuz njaaux hnangv ninh njaaux nor. And then at the last, he asked them to go because there were people that needed him. Ninh yaac gorngv heuc, ninh heuc mienh mingh weic zuqc maaih mienh qiemx zuqc. And later we find that Jesus was even willing to serve as a servant, to take off his clothes, to put a towel, and to wash some people's feet. Nqa'haav mbuo buatc Yesu ninh ganh zoux nyungc zeiv oc, ninh fu-sux ninh sai-gorx mbuo, tengx ninh sai-gorx mbuo nzaaux zaux. We think that we know what Jesus would do. Mbuo hnamv daaih mbuo hiuv duqv Yesu hnangv nor zoux nyei. But do we? Mv baac mbuo za'gengh hiuv nyei fai? How many buildings did Jesus build? Mbuo mangc gaax Yesu ninh gomv mbu'ziex norm biauv? None. Yietc norm mv gomv oc. How big was the church when Jesus left? Ninh jiu-baang, Yesu jiu-baang haaix hlo? Thousands? 1000 nyei fai? On the day of Pentecost, there were 120 gathered together waiting as Jesus instructed. Taux Pentecost wuov hnoi oc, 100 lengh dauh hnangv yiem wuov zuov jienv Yesu oc. How many people are here tonight? Ih muonz maaih mbu'ziex dauh yiem naaiv? About the same number? Daaih maaih fih hnangv nyei oc. Did anybody count, Ralph? How many people are here tonight? Ralph! Mbuo hiuv duqv maaih mbu'ziex dauh mienh yiem naaiv fai? I just passed it out. So if we had 120 people here tonight, Se gorngv mbuo maaih 120 dauh mienh naaiv oc, and that's how many Jesus had when he started, naaic se dongh Yesu maaih mbuo naaic dauh mienh sai-gorx hnangv. What would happen if this 120 people here tonight did what Jesus asked them to do? Se gorngv deix mienh yiem naaiv oc, zoux ei jienv Yesu heuc mbuo zoux nyei nor, haaix nyungc haih cuotv daaih? If Jesus spent 3 years working with 12 Se gorngv Yesu longc 3 hnyangx njaaux 12 dauh mienh, and gave instructions to 120, liuz mbuox 120 dauh gorngv oix zuqc hnangv nor zoux, and the whole world was turned upside down in just a few years, i ziex hnyangx jiex mingh mbuo buatc lungh ndiev yienc nzengc. What could happen in Redding if we did the same? Se gorngv Redding naaiv oc, maaih haaix nyungc haih cuotv daaih se gorngv mbuo mv baac ei jienv Yesu nyei waac zoux? My prayer for the last few months is that I would see as Jesus saw. Jiex daaih deix zinh hlaax nyieqc nyei daux gaux waac se gorngv oix bun ninh haih buatc hnangv Yesu nor buatc. That I would think as Jesus thought. Bun ninh haih hnamv hnangv Yesu nor hnamv. That I would love as Jesus loved. Bun ninh haih hnamv hnangv Yesu nor hnamv oc. That I would teach as Jesus taught. Liuz bun ninh haih njaaux hnangv Yesu nor njaaux. That I would serve as Jesus served. Liuz bun ninh haih fu-sux hnangv Yesu nor fu-sux. I think that's what the Mienh church has been doing. Se hnangv mbuo Mienh jiu-baang nor zoux. And the field was wide, and there are 10 that are going to be baptized tonight. Mbuo buatc mv gunv gorngv maaih camv nyei mv dongh gaengh sienx, mv baac ih muonz maaih 10 dauh oc, ninh mbuo duqv jiex wuom nyei leiz. This didn't happen in one week or one month. Hnangv se gorngv yietc norm buoqc zaangc fai yietc hlaax nyieqc cuotv daaih nyei sic. This happened because there have been Mienh people praying for years for a harvest. Hnangv nor cuotv daaih weic zuqc maaih ziex hnyangx nyei mbuo maaih jiu-baang mienh daux gaux weic ninh mbuo. I want us to be more like the Mienh. Ninh mbuo yaac oix ninh mbuo jiu-baang hnangv mbuo Mienh jiu-baang nor zoux. To love as they love. Hnamv hnangv ninh mbuo nor hnamv. To pray as they pray. Daux gaux hnangv ninh mbuo daux gaux. To go as they go. Mingh mbuox mienh hnangv mbuo nor mingh mbuox mienh. That's a challenge to us. Naaic se benx ninh mbuo Janx nyei jiu-baang nyei mouz deic hnamv mauv. Let's pray. Yiem naaiv ndoh hei, weic tengx naaiv deix mienh longc wuom jiex leiz. Ninh mbuo sienx Yesu oix bieqc jiu-baang, ih zanc zoux zingh nyinh bun zuangx mienh hiuv. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix jiex leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux meih nyei bou, longc nzengc hnyouv hnamv meih, muangx meih nyei waac. Bieqc wuom deix Yesu, biopv jienv yiem zoux. Yie mbuo Ziouv jiex leiz caux ninh juangc daaih, yiem wuom cuotv daaih beiv Yesu hnangv daaih. Yie mbuo cingx daaih duqv siang-maengc ziangh jienv. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix jiex leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux meih nyei bou, longc nzengc hnyouv hnamv meih, muangx meih nyei waac. Christopher Deaton. Chris is 6 years old. And Christopher has been wanting to be baptized the last couple of times that we've had baptism. And several people have talked to Chris, and he's absolutely sure that he's asked Jesus. Have you asked Jesus into your heart? And you know that Christ lives inside of you, don't you? And you're being baptized so you can tell everybody else that you're a Christian and that Christ is living inside, okay? Because of your profession of faith, I baptize you, my brother, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. I baptize you in the name of the Father, Son, Holy Spirit. Baptize. You're buried with Christ in the likeness of his death, raised to walk in brand new life. That's awesome. Ziouc yaac hneiv nyei ninh gorngv taux ninh jiex wuom nyei leiz nor, deix yie naaic dangh ninh oc, bun ninh hiuv duqv gorngv ninh za'gengh sienx Tin-Hungh nyei. Melinda, have you accepted the Lord Jesus Christ? Ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei oc. Ninh nor mbuo hiuv duqv nyei liuz nor, weic zuqc yie hneiv nyei, weic zuqc ninh sienx Yesu, Ging-Sou ninh gorngv oc, mbuo zuqc dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Jiex wuom nyei leiz beiv taux ninh daic weic ganh, ziangh weic Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo hneiv nyei, mbuo tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Naaiv jangx oc, meih gorngv oc, meih gorngv daaih daaih maiv dauh muangx haaix lorz baac benx nyungc naaiv wuov loz oc, yie daaih heuc ninh zoux loz duqv mi'aqv liuz nor. Ninh ih hnyangx sienx Tin-Hungh daaih mbuo hneiv nyei oc. Liuz yie yaac duqv buangh caux ninh mbuo yaac duqv gorngv mbuox ninh mbuo nyei. Liuz nor a'hneiv gorngv taux mv daan hnangv, yaac a'hneiv buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Liuz yie gorngv mbuox ninh jiex wuom nyei leiz maaih haaix nyungc eix leiz nyei. Liuz yie ih zanc yie dorng jienv mbuo yietc zungv zuangx naaic ga'ninh oc. Loz meih za'gengh sienx Yesu nyei fai? Weic zuqc meih gorngv meih sienx oc, yie mbuo tengx meih jiex wuom nyei leiz dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh. Njang wuov loz, naaiv loz nyaam, yie mbuo hneiv nyei ninh sienx Tin-Hungh oc. Yie yietc duqv buangh yaac gorngv mbuox taux ninh mbuo gorngv taux jiex wuom nyei leiz maaih haaix nyungc nyei. Liuz ih zanc yie aengx dorng zuangx naaic nzunc ninh oc. Liuz biux mengh gorngv taux gorngv bun ninh zieqv duqv gorngv, bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh gengh sienx Tin-Hungh. Loz nyaam, meih za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Weic zuqc meih gorngv meih sienx Tin-Hungh, yie mbuo dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex wuom nyei leiz. Ninh namx daaih, ok, yie zungv naaiv. Naaiv Michael oc, ninh ndorm mv baac yie mbuo duqv caux ninh gorngv waac longx nyei, weic zuqc ninh lunx nyei, yie mbuo bun ninh bieqc hnyouv gorngv ninh sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc eix leiz. Michael, meih sienx Yesu nyei haah? Sienx nyei. Ok, ninh gorngv ninh sienx nyei nor, cingx ndorm yie naaic ninh nyei. Liuz mv baac ninh bieqc wuom namx nyei, mbuo yaac hneiv nyei oc. Liuz weic zuqc ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh nor, yie mbuo dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx ninh jiex wuom leiz. Naaiv jienv zorng. Naaiv jienv zorng. Gorngv hlo deix nor muangx. Okay, this is Guan Fu Seng Se Chao. He accepted the Lord on March 13 of this year. So March 13 wuov, faam hlaax 13 wuov, yie heuc ninh zoux yie ong nor, liuz yie duqv buangh ninh gorngv taux bun taux jiex wuom nyei leiz, yaac hneiv ninh sienx Tin-Hungh nyei. Yie gorngv porv mengh taux jiex wuom nyei leiz maaih haaix nyungc eix leiz, gorngv taux gorngv daic weic ganh ziangh weic Tin-Hungh oc. Yie mbuo zuqc goiv mbuo nyei maengc daaih ziangh weic Tin-Hungh. Yie nor gorngv mbuox ninh, ninh gorngv ninh hiuv duqv nyei. Nor yie naaic ninh dorng zuangx oc. Yie ong, meih za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Ninh za'gengh sienx nyei, weic zuqc ninh hnangv nor laengz oc. Yie dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx ninh jiex wuom nyei leiz. Okay, this is Jim Fei Se Tern. He and his family accepted the Lord on May 8th. So this is the husband. Yeah, this year, May the 8th, he accepted the Lord. And I have a chance to talk to him this morning too, and gorngv mbuox ninh taux jiex wuom nyei leiz oc. Liuz ninh yaac mengh baeqc gorngv jiex wuom nyei leiz nyei. Ih zanc naaiv hoc yie dorng zuangx naaic meih oc. Jiex bueiv meih za'gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Weic zuqc meih hnangv nor gorngv oc, liuz yie mbuo dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh tengx meih jiex wuom nyei leiz. Jill Heen, it was her husband that just got baptized, and she too accepted the Lord on May 8th. Hmz hlaax 8 wuov, ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv hneiv nyei, ziangh ziouc dorc naaiv yie caux ninh mbuo gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh jauv maaih haaix nyungc eix leiz nyei. Liuz ninh mbuo bieqc hnyouv nyei, liuz ih zanc yie dorng zuangx naaic gaax ninh oc, liuz bun ninh gorngv ninh, bun ninh nyiemc Tin-Hungh hnangv nor. Ziouc dorc, meih za'gengh sienx Yesu nyei fai? Weic zuqc meih gorngv meih sienx oc, yie dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex wuom nyei leiz. Okay, this is Lai Fei. It was her parents that just got baptized, and she too accepted the Lord on May 8th. Naaiv Lai oc, liuz ndorm yie duqv buangh ninh mbuo nyei, ninh caux ninh maa sienx Tin-Hungh daaih, yie mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, sienx Tin-Hungh maaih haaix nyungc eix leiz, jiex wuom nyei leiz maaih haaix nyungc. Nor ih zanc yie dorng zuangx naaic gaax ninh oc. Lai, meih za'gengh sienx Yesu nyei fai? Weic zuqc meih hnangv nor gorngv oc, yie dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx meih jiex wuom nyei leiz. Naaiv hneiv nyei fam youz oc, yie nor hiuv duqv gorngv ninh zinh ndaangc ninh sienx Tin-Hungh daaih, mv baac ih zanc ninh dingc hnyouv daaih gorngv ninh jiex wuom nyei leiz nor, ndorm yie duqv caux ninh gorngv waac, ninh bieqc hnyouv taux gorngv jiex wuom nyei leiz maaih haaix nyungc eix leiz. Gorngv taux gorngv mbuo daic weic ganh, mbuo oix ziangh weic Tin-Hungh, longc mbuo nyei maengc hnangv nor. Yie yaac gorngv mbuox ninh mbuo ziex nyungc waac-fangx, gorngv taux gorngv hnangv ziemx ndie nor, daaih dongh kuaaiv ndie ziemx njiec, ndie baeqc ziemx njiec ndie jieqv, zorqv cuotv daaih daaih benx kuaaiv ndie, mv baac ndie nyei mouz deic longc ganh nyungc, ninh bieqc hnyouv naaic nyei. Hnangv nor ih zanc yie dorng zuangx oc, liuz naaic ninh, liuz bun ninh zieqv duqv gorngv ninh zieqv Tin-Hungh, zipv Tin-Hungh oc. Hnangv nor, fam youz, meih za'gengh sienx Yesu nyei fai? Weic zuqc meih dorng zuangx nyiemc Yesu, yie tengx meih jiex wuom leiz. Dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox. Last but not least, Mickey Somnit Chow, Mrs. Philip Chow. Yay! Naaiv mbuo maaih deix hiuv duqv nyei oc, mv baac wuov naaiv waanc douc nyei auv oc. Liuz nor yie ganh gorngv deix bun ninh, bun ninh gorngv deix ninh zingh ginx liuz mbuo bieqc hnyouv deix zoux hiuv ninh zanc ninh jiex wuom nyei leiz oc. In English. Yeah. Well, I accepted the Lord when I was 14 years old, but I do not recall when I was really baptized. So I wanted to get baptized, and another thing is just to, I guess, acknowledge who I am now in the Mien community and the Mien church as well, and the Mien family. Ninh gorngv ninh duqv 14 hnyangx ninh sienx Tin-Hungh daaih oc, mv baac ninh jangx duqv ninh gengh jiex wuom nyei leiz fai liuz zanc ninh yaac daaih caux jienv mbuo jiu-baang oc, liuz ninh oix jiex wuom nyei leiz nor, ninh a'hneiv nyei oc. Liuz ninh, so ninh gorngv ninh sienx Tin-Hungh nyei oc, liuz nor daaih hnangv naaiv gorngv hnangv, liuz mv baac yie mbuo naaic taux ninh oc, liuz ninh daaih hnangv naaiv gorngv hnangv. You grew up in the Methodist church, right? Yes. And that was the other thing, because she was sprinkled, she wanted to see what it's like and to tell people that it's about being buried with Christ and to be raised again. So I baptize you, my sister, in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Be buried with Christ in the likeness of his death. Raised with One thing that I usually say when we baptize is it's been done as the Lord commanded. In Matthew 28, he said, "Go, make disciples, baptize." Hnangv Matv^taai Sou gorngv nor, Yesu gorngv, mingh mbuox oc, mingh gormx lungh ndiev mbuox mienh, zunh kuv fienx mbuox mienh, liuz mbuox mienh oc, mv daan hnangv tengx mienh jiex wuom nyei leiz. The other thing that I always say is, we have done as the Lord commanded, there's still room for more. Liuz yie mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux oc, tengx mienh jiex wuom nyei leiz, mv baac aengx maaih mienh camv nyei aengx zuqc qiemx zuqc. You're welcome to stay as long as you would like. We have had a wonderful time. I hope that you've met some new people. If there are people you don't know tonight, before you leave, go, just introduce yourself and give them a hug, especially if you're wet, and just get to know one another. The Lord bless you so much. Thank you for coming. Three, say cheese. Cheese. One more.